Tsotso e supile ka mora hora ya botshelela re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo ntate re a amohela hoseng ka jeno ela le China ke le la ntate le hana ho tswa ka mona ka moahong Maseru West mona ntate le ga khona le fuwe dimilione tse 3 tsa ho lokisa ntlo e ka nnete re tla e utlwa ntate hoba e ka ba pusong ba baholo ntate ba o le hakwela ditaba le nang le mabitso a bona ba la etse hore eo a lokollwe maobane ya ntate ho jwalo ya ntate ke la bone bekeng ntate ka jeno ebe o di bona jwang ditaba tsa ditlolo tsa molao tse hlahileng makgotleng maobane di ne di otla pelo hlote ho hlahile dinyewe tse 3 tsa ditlolo tsa molao motebang mokhadi ya dilemo di 77 o ne a qotswa ka tshito ya morwetsana ya letleleletseng ya nang le bokowa ba kelello kgoja wa hae ya dikepa le hona ya mo ratang sehlanya sephota a ntse a le haufi le yena ka dinako tsohle ho a dileng a re o tla mo kgwatsetsa sekete sa malwetse ba beile hore a lokolose ka moo hona lekgotleng la Tadimadi la Mmaseterata wa Lerile ho boetse ha hlaha e mong le hana motshwari ya dilemo di 28 ena a qoswa ka tshito ya nkgono ya dilemo di 70 o ile a hlola ho itetalla beili ya dikete tse 3 o itlhalositse e le modisa ntse e le hona erile moo lekgotleng la Mmaseterata lepolesa la motlotlehi le sotho ho itetalla beili qosong ya bohlodi ba tjhelete ya sehlopha sa football se bitswang Hungry Lions Thabiso Tjhakela ya dilemo di 43 o emetse nyewe a le ka tjhankaneng le yena ho tlalehile Paseka Mohaisi Boteng Dileko Selebaleng ya dilemo di 60 ya qosang ka tshito ya ngwananyana ya dilemo di 13 Senior Superintendent ka mora mona fela ke tla ho wena ntate thank you ntate wa komiti e isang le ho lata bana dikolong kopong ya hae ya beile Selebaleng o ne a ile a ela ba le reng o hlokomela lelapa le ha ka dula tjhankaneng e ka thatafollwang ke bophelo o tla ile a le moko ka ditsing ka monana hona le setana ka boholo se hanang ho jeha ka hara ho boletse kgaile nngwe hape mo moparamente a sena ngoletse lengolo a koptsa boitlhaloso malebana le potso bo a hlalosang a bontshile ho RFT lebatoweng la Teka empa a ntse a le kgakgathaneng ya mafile ka lekgotleng la ho sa le jwalo e mong nyopane wa RFT o halefile ho wa ka nna la dipolaya ka lebaka la monna ya netefelo ya metsimauto ya utlwalang a nyopanyopana le mokgwetha wa RFT haeba ditaba tsena ke tsona ho kgathale Lesotho le tla silafalla ba bangwe a lekgotleng le phahameng la Lesotho Mmathabo Sobokwane o tlalehile bopaki ba Lieutenant General Mojalefa Leshela le ba Mmantha Nyamaka bo ka mopapa hloohong ya polao ya mahala ditaba ka makgotleng thata hobane
ha e le hantle lekgotla ke moahlodi kapa baahlodi ba mametseng yena buile ka mahlakoreng ohle mosebetsi wa bona ke ho susumetsa hore lekgotla leo le ise le ntshitisa ya buellang ke bona lebetse le mo ahlelele kapa le ba ahlelele seo lekgotla le tla se fela ka tshebetso ya diakhaonte tse hlahlisang bopaki ho bopia masoba ho thusa lekgotla ho utlwisisa dintlha tse faneng ho ya ka molao o sebediswang naheng eo ke yona kahlolo e leng toka ya lekgotla. Ditlaleho tsa bopaki ba maoba le maobane di kenya motho motlhofane wa ho isa lekgotleng ho ya mamela ha diakhaonte dipotsa dipotso tsa phapanyetsano ka ha e le tsona tse thusang ho senola paki ya nnete kapa ya leshano. Lebaka la ka ke hore bobedi ba dipaki tseo di utlwahala hona le moo di faneng ka bopaki ba motho ya sa bonang ka mahlo ya mpang a tlalehetswe ke ba boneng. Ba lekgotleng la bosebetsi le teng hona le ditaba tse pakeng tsa e mong feng Kalonde kgahlanong le modiri wa hae wa metseng e mong Thabo Mokoena. Ditaba tsena le tsona di na tshedintse mme ho ya ka rathebelong ka di malota sejalo ka maetla a kamelo lena ke lona la ya fuwang long life Nyofane, long life. Long live Nyofane, long live. Shalom alaikum Mokoena. Alaikum shalom daddy. Ha ho be jwalo daddy. Mohlomphise boholo setsiketsing sa ke di bona tjena. E le la bone bekeng. Lena ke lona lentse la ya hoang felle. Hona le monna ya e pitsang ha monate haholo taba eo. Lena ke lona lentse la ya hoang felle a le felle. Setsiketsing sa ke di bona tjena. Ka mohlomphise moholo. Ebe austaleng o se utlwile jwang sa ka tjena setsiketse sa ke di bona tjena. Ebe o se utlwile jwang austaleng ka tjena ausi o ya hantle hoseng ao mohala wa hao jwale o etsa jwang o ya kwana le kwana empa o dula toropong a re utlwa gona setsiketse sa ka jeno ka mohlomphise molo o se utlwile jwang o ha se setintana ke ntho e kalo ka lejwe se re ho tla nkgatadi Lesotho mona o utlwa hantle se re e Monyofane o halefile ho a ka nnang a ipolaya ho lokile austaleng ba fe hore na o fumaneha ho kae ngwaneso ka mono ka mohalesuko ba ne ba o fe ditaba tshelela nne bo ha o letho ba bahlano o robedi kaofela ha tsona ba o fetso kaofela ha tsona di fihlela ho wena moo rabile haholo ausi wa utlwa austaleng mokole Mosotho motle ke mosebetsi moho le nna ka mona ka se terekeng sa mohalesuko o re setsiketse sa ka jeno wa se utlwa wa se utlwisisa se tibile ebile tjhe ha se halefa empa se otla ka batla a maholo
setsiketse sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi e moholo